Rar ku ua ulunga se ya feri maro of. Ha? So le ya lunga le faku le se ya feri maro of. Wala. Ya. Vi ele tu nei tu la o le fiafi. Ia o le tatou o kala me masani nei. Ia o le manai o le manava o ngā luenga. Ia whatalo whatua ila. Ia maleanga ngā whaalo alo. Ia ili nei tu la o le fiafi. Ai le amataina la le tatou whasoa ma le tatou matau. Ia se o tatou a mata mua se talo. Ia vaile tua o le matou tama. Matou te vi ia ma vi ia pea o lau fio. Nei lava i tu aso. Sau ni fo i tautanangia la upu. Leli ia lo matou atua o se ngā ruenga e whaia fua. Pea au noa ma lau fio. Le ala leo o matou wala au i pea i lau fio i lau so soni. O au i matou tangata matou te leilo se mea matou te vai fo. Tama ia anga lelei mai lau fio i le fola ina o lau upu. Ia i le nei tu la o le fiafi. Ia matuavi ia oe. Ia whamanu ina oe, fo ia tu le vi inga i lau. Fio nganga pa ia, fio maia oe. A fio maia oe i le fiafini nei nganga pa ia e te whetalai. E te morio o lau upu, ia i le fiafini nei lo mātou atua. Ia amataina e lau fio, whai uina e lau fio. A maea, ia tele mau lunga se vi inga o lau fio. Ai tu mauri whaatau waa i o mātou tangata. Ia o mātou talo lele li ia o mātou to e wala awa tuai. I lau fio nei tu lau le aso. Ala rastu le lo matoli o Yesu Keriso, matoli le li faola, o ia lea o le ulu o le ekalesia o le pule au i mea uma, ua matou te talo ma wala, awa tuai nei. Amene, ma amene, ma amene. Praise the Lord, vi ia o lau fio, ia ili nei tu lau le fiafi, glory, hallelujah. Ia, vi ia oi nei fiafi fa taita maa, au tai ono nei avanoa wato e maua nei avanoa nei tu lao le aso. Ia e to e whaaua tu ai nei porkalami. Ia il nei tu lao le fiafi. Ia vi ia oe ia whaamanuina o lo suafa nei tu la. Ia whatalo fatu ili. Pa ia malau whasausonga sa mo nei tu lao le aso. Ia o pa ia mausasa mo le ale to o ise matou whamitalanga nei tu lao le fiafi. Ia o pa ia lava nā mai le vavau, ia e o atu lava i le wha vavau. Whatalo whatu foi la i le au whainga runga pa ia le atua. Ia whamalo le te talo, o lau te talo, ia leo lo maua i pēa le malosi. Foi le au whainga runga man nei foi ala leo. Ia e whape na ona whauaua uina i pēa, ia nei au unanga. Ia i lea fiafi, ma lea fiafi, lea aso. Ia ma lea aso. Ia e manatu ma le telitonunga. Ia o leua manava le tele o ngā ruenga nei tu la le fiafi e nisi leua i lunga le ala wanga ia tu foi maota malawa. Ia o se fautuanga masani lava pe ona momoli atu. Ia el Global Kingdom TV channel ia i ni fautuanga. Ia i le fiafi, ia le taimi o le manava o ngā ruenga. Ia tautua nā ma o e lau saunga le mu i lunga le ala. Fai malie lo sa, alu malie. Ia lau ta vale leua wai o manuia ia whea mga luenga nei aso mai tono whai ngā luenga. Leo o tali watu i maota malawa, ia tautua nā ma oe lo saunga le mu, ia i lunga o le ala tele. Ia le ngata fo i leo, nisi o i la tau leo anga ia tu tono whai ngā luenga. Ia i le nei tu la o le aso, e fo i nisi i lau a mata i nei taimi. Ia o le fautuanga lava lea e tasi nei ala leo, ma nei foi ala ata ia tautua nā ma oelo saunga le mui lunga le ala ia le ngata i leo tonu o whai ngā luenga. Ia whape foi ia matua o loo i lunga le ala nei tu la awale le piki ina leo alo ma whanau ia i le tu ua i o onga. Ia tautua nā ma oelo saunga le mu o lo saunga le mu o saunga le mu o walo ma whanau. Ia le ngata i leo o le saunga le mu o le sitangata le te lua to lua. Ia i lunga o le ala tele, ia le neitu la o le aso. Ia ai le i amataina la le tātou whasoa mana tātou mata upo neitu la o le fiafi.
ia e toe fia momoli atu ia se whamalo ma se whaftai tato sponsors ia naua tau sila fia naua ilunga o le tato screen ia company ia mai se foi o nisi o e kalesia ia o lo whapenao na tutu mai foi le au ia e lango ina nei ala leuma nei ala ata ia awa lava le whaalau te leina ia o le malo le tua o le tatalo ia matua whamanuia tele le tua i pisingisi ia le ngata ilea ia o le kalesia kriso ia e miso au auna ia a le tua ia o se toe whapa ia tu lea o se toe whamalo lea ma se whaftaipupu e toe moli atu ia ili nei tu lao le aso ele manatu o le a tātou wanga isa o lo ele tātou mata upu ia ma le tātou whamalos ia ili nei tu lao le fiafi o le amose tātou whamalosi ma se upu mo tātou le fiafi ne e te maua mai lai i le e peru se fulu o lona foi upu mua ia e whangata mai le foi upu se fulu o i o lo iei se fe au mo tātou uma ia ili nei tu lao le fiafi le ngata ilea ia o se whamanatu se whamanatu mo tātou uma ia i le taimi le ua tātou iai le ua tātou iai le au ngā tupulanga o le kalesia ia masalo na o le atua lana te si le fia le taimi e atoa i lena e kalesia ia maave ese lole e kalesia ia a Yesu ia mai le laulangi ne ia le o lo tātou ia lona winga o tātou o tangata le tutonu o le kalesia ke viso o lona winga ia e ao ona wha manatuina pea e ao ona foi le onga feed pea le ekalesia a ke wiso e ala le upu a le atua ia le ala ufai tau atua ia versus ia mo tātou le fiafi nei ia ona whaso solo atua i loa leo le tātou wha malosi nei a fiafi ia mareanga whaalo alo e peru se fulu foi mua ia se whangata mai i lalo foi pule se fulu ia awa o le tūla fono ua iai le ata o mea le lei atali ai le o le matua tusa o ia mea e le mawhaia lava i ia taulanga o lo o watu so o lava i lea tausanga ma lea tausanga o na wha ato atoa ina o e wha lata i ai ana mawhaia po ua tu ua ia taulanga awa ana uma o na wha mama ina o e na au aunai po ua le toi loa nga sala i le loto fua tia ifo a o ia taulanga na whamanatu waianga sala i lea tausanga ma lea tausanga. Nga wā ele mawhai o na ave e se ina o anga sala i le toto povi poa ma oti. O le mea lea ua whetalai mai ai o ia ilona maliu mai ile lalolangi. O manufasia a toa mataulanga ua e le fina ngalo iai. A ua saunia e oe le tino mo au. O taulanga mu ma taulanga mo anga sala ua e le fia iai. Ona o whaiane lea tuwai sila mai ia. O te alu watu e whaia lou fina ngalo. Ua tu sia au i le tusi ta ai. Ua mua ona whetalai mai o manufasia o taulanga foi. Ma taulanga mu, ma taulanga mo anga sala. Ua e le fina ngalo iai. Ma e le fia iai. O mea ia ua whaia e tusa male tūla fono. O na toe whetalai mai lea tuai sila mai ia. O te alu watu e whaia lou fina ngalo. Ua ave e se ina ai e ia le mea na mua. Ina ia whaatuma wina o lona lua. O le fina ngalo lea ua whaapa ia ina ai i tātou. I le taulanga, i le tino o Yesu Keriso na whai whaatasi. Ia, le tua nei fiafi. Lewa e whaalongo ia i verses ia se fulu. Lea na o whaitau atu. Nei, o le amata mai foi le whai mai, le amata mai le tūla fono. O le tūla fono le whai mai. Whai mai. Awa o le tūla fono. Ua iai le ata o mea le lei atali. Ai le o le matua tusa o ia mea. E le mawhai lava i ia taulanga. O lo avatu so o lava i lea tausanga. Ma lea tausanga. O na wha atoa ina ai. O e wha lata i ai. O lona winga. O taulanga i e. Le osi i aso uma.
ma masinga uma ia pe o si taifa atolu i le aso i le fea ngai ngatuai i le taimi o le tulafono o le atangia mai ai fai mai e le faa atoa ina ai i latou pe le mawhai o nga remove ai anga sala tangata ne ala o toa manino lelei i le taimi o le tulafono o le tulafono fatoa au mai le tulafono i le taimi o Mose ina ua ave ese mai e lea tua lona nuu mai ai kupito sa nofo polonga ai mo le fa se lau tausanga. Ina ua o mai la ua ngai mai le nuu fola ina. Na au mai ai la e lea tua i le ia Mose le tula fono. Ai ole mele ta o le anga sala. Po ole ulua i anga sala le ulua i tangata. Po o le ulu fale mai lea o le anga sala i le lalolangi male tangata. Na amata mai tua i le kenese e tolu ina ua sau ia sakangi mawha oso le ulua i tangata. Mapa uu ele tangata maanga sala ele tangata. O ingala lenga fola ai e lea tua ia le tama lea le tutonu i le kala lea. Po o le taulanga lea e le taulanga atoa le tutonu i le ala e tautala mai e i le foi upu lima o le foi upu lima o i le ala e tautala mai e le tama lea le na fola e lona tamai tua le kenese tolu kenese tolu atoa pe a faitau o le tala ina ua anga sala le ulua i tangata o inga lenga ulu fale mai e loa le anga sala i le laulangi. O lefa mai i, o le mention mai le anga sala i vesesia. O le mention mai i, o le taulanga lea, o le kula fongo, o taulanga i anga fai. Nefa mai nga o nga ufi ai o tatou anga sala. Ai le ima fai ona remove ai anga sala tangata i le koko lao mangu le whamakala mai o le koko povi o ma moe o mangu e le mawhai e toto manu ma meanga o nga ave ese ai pe wha ma mai na ai pe wha atoa ina ai ia tangata include ai male au whai taulanga include ai ma tangata le la koke o sia le taulanga I to tonu o le malu le maka mai o le fale feta fai. Le lulu ele au sale vi ele fapela na mama it ia le au fai tauranga ma sale vi I toto kaulanga nga sa fai mai le ala we fa longo mai fa mai o le tula fono o le ilea o le tula fono o le ata o mea le lei atali o le kula fongo le nga fi mai to tonu lea le mele fa mai o le mele lei o le ata o le shadow o le mea fou po mele lei le anga mai ele o le afifi mai le tula fono o le aka le ko kongo le tula fono le fa ko a reveal mai tua ina ua fa na mai le tamale ka kala mai le ves lima le fa pe upore ale tamale po le atali I lenga fola e lona tamai tua le kenese tolu foi po suli ma fa no fa lai upore tamale fa mai o le mele o feta lai mai ai o ia I lona maliu mai ile lalolang o ile o Yesu o le mele o feta lai mai ai o ia I lona maliu mai ile lalolang o manufasia a toa mataulanga ua le fina ngalo iai ua le fina ngalo iai le atua le tamaa le fina ngalo iai I toto manu o Yesu le tautala I le ves le lima whalongo whalei whai mai o manu fasia a toa mataulanga ua le fina ngalo iai a ua saunia e oe le tino moa o inga saunia le tino o Yesu o longa kama le ala wa tautala sao ai whawhetai ona o le tino ua e whaia moa ua whai le tino ai ua whai le tino le atua e ala I longa alo o Yesu Keriso
O le ala mea le fōringa mai, o le la sau le tama le e whai. O le la sau le tama le osi le taulanga. Aisea, o taulanga i e whai e so uma mamasinga uma, matausanga uma. E leo mawhai ona maa ngalo ai anga sala tangata. Nga o nga ufi ai o anga sala tangata. Ai le maa ngalo ai anga sala tangata. Le ala ue whalongo i, whamai o le tūla whono. Le amaka mai. Ua iai le ata o mea le lei atali, ae le o le matua tusa o ia mea, e le mawhaia lava i ia taulanga o lo avatu soo, lava i lea tausanga, ma lea tausanga, o na wha ato atoa ina ai, o e wha lata i ai. E le ai masesi ngā mamaa ingi anga ngasala, le ai masesi ngā ato atoa ai, i kaulanga ia le fai kausanga uma ai masia ile ato lenga lua i tonu ole lenga lua i tonu ole fale feta fai nenga mai mamose mai o mai ile ato nga lua i tonu ole malu ina ua fau le malu ia ma tu ile ato la au le tu lenga waku mrengu le ala we fa longo i ile tai au ne ai ki kilo i ole o Yesu o le taulanga ato atoa. Po le o Yesu o le ofele tino. O Yesu la, o malona tino, malona ola, malona toto. O le taulanga le na le atua moai. O le taulanga le na le atua mo oe le tangata sala mo au mo tato uma a makamailai o i o tato urua i matua ia a kamma eva i ole kene se tonu lenga o anga sala ila ua le ulua i anga sala a le ulua i tangata au tato ulua i matua o inga lenga a maka inga anga sala maila langi se ia o mai le aso ngai ia le alaua e whaalongo i le tā ua o le taulanga le na fio mai e suta pena nga o taulanga i ere whamai o toto manu sa le fifia i le tua nga o nga ufi ai o anga sala tangata ai le mawhai o nga wha ma ngalo ai a tato o nga sala a whai la e o mai le aso ngai o le e whai a taulanga i toto manu o lona winga e le eso kako wha moe e le ma ngalo fo i a tato o nga sala o le atu mau pe a tato o nga sala i a kako o le a le mawhai o nga kako ave se a tato o nga sala pe anga le ai la le tama lea pe ana le ai la le taulanga lea e ala ilo tato ali o Yesu Keriso po le alo e to atasi o le atua le ala e falongolongo i le so fe tau atu pe fo ipu ia mo tato le fiafi nei fai mai ana mawhaia po ua tu ua ia taulanga aua ana uma ona whaamamai nai o e na au nai po ua mai po ua le toi loanga sala i le loto fua tia ifo vai le ka mangingo mai i le fo ipu ana mawhaia po ua tu ua ia taulanga anga mawhaia pe o mawhainga wha mama e se umai a tato wanga sala ma anga sala lala uma i kaulanga ia mangu e le ki nga inga whai e so ma makausanga uma e whai pea pe anga mawhai o nga wha mama ina i tato sale mawhai sale mawhai a o na wha mama ina i umai tangata i le kaimi o le whea ngai ngatuai. I koko mangu, ma oki, ma povi, ma mamoe. Le manino le lei mai i fo i upu e lua, whameno la ia. Awa ana uma ona, awa ana uma ona wha mama ina o e na au nai, o e kankale au ngai, o le au sale vi. O rongo winga, fa pea tatou ia ai o kanka sale vi on tangata o ato to wa mama tangata ia nga lulu i to tonu fo ile le mele ile fata fata ulanga male malu ia male fale feta fai ne nga amo mai au sale vi mai o nga o mai ile ngu for inga ale ka mangingo mai ele i mafai o nga fa mama inga i kanka ia sa au ngai i kai mi dia
vai le matautia o le ngo fuanga poto ma le matai sau o le tua ile me le kupui le ala we falongolong so fai tau atu pe o ia taulanga na fa manatu ai o kaulanga ia sa fai mai fenga inga tuai le sa fai aso uma sa fai kausanga uma sa fai masinga uma ngala o nga fai e fa mangaku ai fa mangaku ai le fa mangaku ai nga sala tangata ai le o ngi kaulanga ngala nga fai inga ia fa mama ia nga sala tangata le ai ele ai ma se nga sala nga foi le nga mamai toto man bea kako kirikilo ia iri kusinga o kusi de o lona winga ki ngale ke kele ki ngale masa ole toto manu kele le koko mangu alu wa afai kaulango mu e over ka iafe ka fia afe ma moe o povi bea o nga fasi kaulanga mu le kele o koko foi le o manu nga masa ai le mama ai nga sala tangata vai foi le makau kia ole taulanga lea o Yesu ole taulanga ole tamai ma moe le tua nate ave ese nga sala lalangi le kau kala i ongi fauta ile tamai ma moe le tua le nate ave ese nga sala lalangi oi langa kusi le limo yongi ya Yesu ole tamai ma moe le tua ngake ave ese nga sala ale lalolang ole toto la Yesu nga ave ese nga sala lalolang nga mama ia nga sala ma u nga sala ai ole toto manu sale mafainga mama ai oe mama ai tato ai fa fe kai ile toto le alo to atasi ole tua o Yesu Keriso le nga malingi le ala o fa mama ai ngai oe ma u mai tato uma e ala ilo tato fatua tua e ala ilo tato salamo matalia ne ala we falongolongo ye le mangingo o le fa matala ina o taulanga ia taulanga ia nga fai tua le tula fono ia male taimi o le fenga inga tuai male kamale le nga fola a le tula fono e mua le fola nga ai ko male kula fono le kaimi o mose nga o male ngu fola inga ale fola nga fola e kua yo ia inga uanga sala ka tama eva le ke ummi ke le vale ale la we fa longo mai le fia fini pe ona o fa so atu fa mai o ia taulanga na fa manatu wai nga sala i le tausanga ma le tausanga awa ele mafai ona ave eseina o anga sala i le toto povi poa maoti wai le mafai nga ave eseia nga sala tangata i le fea nga kuai se ia o mai are kai milia se ia o mai are tai milia le ngalo Yesu le sakau o le kai mia le nga masa ai le toto le tamai ma moe le po le alo to atasi o le tu po Yesu Keriso le ua liu tino tangata fako ama ngalo e loa ka ko ngasara inga ua fa momo inga longa kingo wa tui momo ia le tino o Keriso le famela fenga pa ia le tu fa mai o longa kingo o le aka le o le i pui foi le sa va ile me sili o pa ia o le me sili o pa ia le sa ile atola au le tu a le me pa ia o le piko le sa ile apa e munu wai vai mo li fonga e nga o moli ia ma me o falawa ile piko le me le sili o pa ia tolu me sa nga ni le pito le o le vai e mulu ai vai fai taulanga ia o le tule ia falawa ia male tule e tu ngala mepa ile ngofuanga le site le ne fa mai o le pito e pa ia o le pito e sili ona pa ia o inga le sai ile akola au nga o le osikaulanga e alu e wansa ia nga o le fai taulanga sili e alu ises o le vala le lai ele le ie pupungi le fa mai pe fulu lua i ngisi le mafia o le ie le va ai ele me sili ona pa ia male no fuanga le e pa ia
le ala le apale mulu le vai ia o le falawa ia ma moli ale famele fianga pa ia le tu o le ieranga o le akanga o le kingo o Keriso Niana I loa fa mai ki la ko wa masai mai ai lunga kau lalo. O masai le ienga. O ronga winga le wa va no tatou te ulu fale le me sili nga pa ia. Nga o le fai taulanga sili e alu i e fa akasi le tau sanga. A le wa makala o ronga winga le mo ka ko avango. Kau ke hoi maka ko kong I le me sili ona pa ia. A le la wa pe ona o fai atu fai tau atu le maulea. Neanga o Yesu le le tala le o le kaukala mai Yesu ia le foi po lima ya fa mai awa ele mafai ona ave ese nai o anga sala I le toto o povi poa ma oti o le ale mele nga alu mai Yesu ko kongo le me sidi ngo pa ia o longa lava koko O Yesu ana alu o ia o le faitaulanga sili ko kongo le mea sili o ngapa ia. Le mea iele atola au o le tua. O le mea fio ai le tua. Le ielonga ngofoa le lunga o le akola au. Nga o ngā lale ngā alu o Yesu malonga ia lava koko. E le ialu la Yesu ma se koko se povi, po se koko se mamoe, po se koko o se oti tutonu o le mea le sili o ngapa ia. Ngā alu a ia malonga lava toto. A ole ia le wasai lua, o le ata le o longa kingo, le nga faa mo inga, le tino le tato ali o Yesu Keriso. Le wasai lua le ie, o le aka o le tino Keriso, le wa maua le ava no tato te ulu fale atu e le me sili o ngapa ia. Ina ua faa mo ina, ia le tino le tato ali o Yesu Keriso. Le ala wa e faa longo iai, I le afiafi nei famai. O le melea, ua feta lai mai ai o ia ilona maliu mai I le lalorangi. O ai le tangata lea. Lea lau feka lai mai ai ia inga ua sau I le lalorangi ngi oi. Lea ua kau mai ai ia hia. Lea ua feta lai mai lava o ia. Ina ua sau I le lalorangi nei. O oi, o Yesu. O Yesu lea. Lea ua feta lai mai lava o ia. Ina ua maliu mai o ia I le lalorangi. Lefa mai o manufasia a toa mataulanga mu e le fina ngalo iai. E te le fina ngalo iai. A ua sau nia e oe le tino moa o Yesu lea. A ua sau nia e oe le tino moa. Le kingo ai. Le tino o Yesu. Aisea, leanga o Yesu o le ata o le taulanga. Le tamai ma moe le fa mai o ange fauta. Le tamai ma moe le tua le na te ave ese le anga sala ale lalolang. O lona winga o Yesu o le tamai ma moe e le isonga ila, e le isonga ngumi. E le isonga le anga, e le lafa se kulong. Walanga e whapenga, le taimi ilo ai le ma moe fai e te taulanga. Lana me fai e examine le ma moe le ainga. Ngai ke maua I tua I o e soto fulu lua nga ua ka penga le urua I paseka lungu. O le aso se fulu e mai o le aso se fulu fa fasi ele paseka e fa aso e ke kango Yesu e lau mamoe pele o ise po. Ke kango Yesu e lau mamoe. Examine I ele kingo lau mamoe pele la fa. Pele o ise po, pele o ise ila. Pele o ise le anga I lau mamoe. I aso I fa. Mai le aso se fulu o le aso se fulu marfa. Ia o ngā fasi lo le I o le tauranga I le aso se fulu marifa ia I le afiafi. Nea lau e whaalongo iai. Fuafuanga a le atua. Nea lau au inga mailonga kali. Lea o le mea e manga iai I le mea lea I lau whaitau ma lau vava ai. Whaftai ia Yesu. Ngā malia Yesu e sau e osi kaulanga le. Ai whafetai ona o le tino wa e whaia moa. Wai vai, whawhetai whamai o sau nia o le tino moa o taulanga muma taulanga moa ngasala ua e le fia iai o na o whai ane lea tuai o Yesu lea sila mai ia o te alu watu e whaia lou fina ngalo. Oi lea o Yesu
leo malia Yesu e sau e fai le fina ngalo o lona tama le fina ngalo le nga fola e lona tama i tua i o ia a tamu ma Eva ia maraka ko ngaka e fa nau mai le fafinge lea le tama ngake kui momo lo ulu o lau fa ngau ngake kui momo lo ngamuri vai ale kama le fafinge lea ngake kui momo lo ulu lea la o inga ulu ia nga sala ile ulu tangata ka penga le tua o le kaulanga o Yesu anga ia faia le taulanga mua o le tua ma ia sau ngia le taulanga mua mai lola io pa o mangu fai ia ofu o a tama Eva ia au nga lenga a maka ufi mai ia ele fifi le fa mai Yesu ke le fifi koko mangu ai fa fitai ono ole tino e faia moa ole melea le tua ole a o walu e fai lo fina ngalo awa olo o uma ona tu sia ile tusi ta ai kusika ai ya nei ya yutaia mai sara elu maganga ko mu ole tu leia la tole kusika ai le malama le anga ole kula fongo la ya fi mai ko kamale mele lei atali pe on famel fo ipu mo vi ele tu mai sa paki nge fiafi ya fa mai lolea o manu fasia ato mataulanga ua ele fina ngalo a ua saunia o ele tino moa o taulanga mu mataulanga moa ngasala ua ele fia iai ona o faiane lea tuai sila mai ia o te alu e faia lo fina ngalo ua malia ia le alo le atua po le akali e to atasi o le atua po le tamai ma moe ale atua esau lela sawa lela longa lu fai long kingo sawa fai le fina ngalo oi olona tua po lona tama leanga o le Yesu le kingo tino tangata me le ringa va ai kelo kai me mention me fa pe Yesu mai le atu ai o le upule Yesu nga fai lon tama le atu ai nga ka ua tua Yesu long kama le atu ai fa kai o le kingo e fai mo o mele ala wan fai lo fina ngalo I agree to go ka fe la pang o ka ko mai sa paki vi ai le tua ia ile nei ia fiafi o mua na feta lai mai o manu fasia o taulanga foi ma taulanga ma taulanga moanga sala ua ele fina ngalo iai ma ele fia iai o mea ia ua faia e tusa male tu la fono vai o kaulanga ma kaulanga uma mea o mea la sa fai ia e kusa male kula fongo ale fa mai ele fia ile tua i mea ia o taulanga ma mea sa fai ke mai o mea sa fai e tusa male kula fongo o mea sa ilalo le tu la fono ale fa mai ele fia ia le fia ile tua le mako i mangingo le mai le ves le fa mai ona toi fetalai mai le atu ai sila mai ia o te alu watu e faia lo fina ngalo ua ave e se nai e ia le mea na mua o le mea nga mua o le kula fongo ua ave e se ngai le mea mua po le kula fongo wala ina ia fatu mawina lona lua o le mea le la fa kumau le taulanga le kaulanga longa lua o taulanga mua sa le fifia ile tua langa sa fai koko mangu le taulanga le o le toto le alo pele to tasi o le tua le osi le fai ile kaulanga le vi ile tua mai sau popo mai sau paki vi ile tua ne fia o te alu watu e fai alo fina ngalo ua ave e sinai e ia le mea na mua ina ia fatu mawina lona lua o le fina ngalo le ua faapa ia ina ai i tātou i le taulanga i le tino o ke riso Yesu na fai faakasi ai a kaulanga i esa fai kula fongo lea tausanga malea kausanga malea masinga o lea ato o le alme nga ringa fai nga fai fa mangaku ia nga sala le kaulanga le fa mai wa fa pa ia inga i ka ko nga le kasi le fainga kasi kai minga wa fa pa ia inga i ka ko
i le kaulanga lea, i le tino o Keriso, ma le toto pa ia o le tātou alii. O Yesu Keriso, kasi are whainga. Kasi are whainga e le lua. Vi ia le tua nei i tū la o le whiati, ia. Ua tutu foi whai taulanga uma, ua au auna i lea aso ma lea aso, mai. O lea aso ma lea aso, o lea kausanga ma lea kausanga, o lea masinga ma lea masinga ma lea masinga. O lea mea ringa whai, ngā wha ma ngaku ai ang sala. A ele ima whai kaulanga i e whai e so uma, whai masinga uma, whai kausanga uma, o ngā ave e sea ai i a tātou ang sala. A lea ki ngā inga i lau whai kaulanga kukua i e so uma, so uma, so uma. Lea masinga ma lea masinga, lea kausanga ma lea kausanga. Ni leo singa o taulanga ia. A ele ma whai ngā ave e sea i a tātou ang sala. Ele ma whai o na whaapa ia ina ai i tātou. Whalango vai whai lai. O lo avatu so ia lava taulanga ele ma whaia. Lava o na ave e se ina ai o anga sala. E vai le mangingo. Ele ma whai ngā ave e se ia ka ko anga sala. A le whai so, whai so, whai so, whai so, whai so. A le kaulanga le whai mai i. O le whaapa ia o le tau whai mai. O le finangalo le ua whaapa ia ina ai i tātou i le taulanga i le tino o Yesu Keriso na whai whaatasi. Kasi are whainga. A o kaulanga uma ma me ia mo le sala le whai aso uma. Le kuku wai whai kaulanga. Ele ma whainga whaapa ia inga i kako. Ele ma whainga whaamama inga i kako. Ele ma whainga ngā vese inga i a tatou anga sala. Wala ngā whai e whaama ngaku i a tatou anga sala. O le alafa ko a ngalo i ngā ua malingi i le koko pa i o le tātou ali i o Yesu Keriso. Leo malia Yesu i e sau ea. Leo whailonga kingo e sau e osi la le taulanga. I ngā ia maa ngalo ai oe le ki mai moa mai le whiawhingi. Marakanga le kaukala. I ngā ua whaaleanga inga le tino. Po le ia pui le sa vai le me pa ia ma le mea sili ona pa ia. O le akala ngā o le tino o le tātou ali i o Yesu Keriso. Ngā ua wha mo inga i ngā. A o ai le ngā halu ngā mua i tutonu. Ngā mua a Yesu o ia o le whaitaulanga sili. Ngā lua hia malong koko. Lona toto pa ia. Lea whako a maa ngalo ia tātou anga sala. I le toto o le alo pele to atasi o lo tātou tua. Ia peta iane o ia na vatua e ia le taulanga e tasi mo anga sala o na nofo lea o ia i le tūta matau o le atua e wha vavau. Ia leo e whalongo i, leo a uma. Kasi ala wakunga o le taulanga e tasi, lenga ka penga i Yesu. A lea laua whai mailo i, lea la ua nofo ai loa o ia i le tūta matau o le atua a le tama. Ia le atua e nei e fiafi. Mai sau popo, mai sau paki. I le taulanga lea. Nga sau nia. Na ofo ina mai e Yesu wia lava. E sau e osi le taulanga lea. Langa whawhekai longa atua. Whawhekai longa kama. O nga ua whai longa kingo. Ia langa wa umanga promise longa kama i luma. Ile kenese ina ua anga sala le ulua i tangata. Inga ua enta mai le anga sala i le lalolangi. Masau loa enta lau kongo i tangata. Nga ua whaia inga ua to i lalo le ulua i tangata. Lea lau e whaalongo ia i le fiafi nei kako uma. Le taulanga lea. Nga sau nia e lea tua e ala i lona alo pele o Yesu Keriso. Lea sa fi mai to tonu o le tūla fono lefa mai. Awa o le tūla fono ua iai le ata o mea le lei atali. Ta loa is the shadow of all good things to come. O le kula fongo lai mea le lei akali lai kom. O mea ku mau, o mea whaavavau, o mea mong. Lai to tonu le ngā fifi mai e le tūla fono. Ia le tua. Ia, whamai lola ia. O lo whātaritali atu ai. Pea se ia ve i lātou o e whai. O ia mo lātou whirima me e tū ai o na au. Awa o le taulanga e tasi. Ua wha ato ato ai nei e ia e whaavavau o e ua wha pa ia ina. Oe vai. Ne taulanga e tasi. E whaavavau ua wha pa ia ina ai o e.
Ma'u mai tātou uma. Ile kaulanga le. Kasi ya. Ele lua. Lenga ka penga e. Nena tā pena e. Ele alo e toa tasi. Ole atua. Ia. Tamai lola ia. Ia lela uma. Amai. O loo moli mau mai ai foi le nganga pa ia i tātou. Awa. Ua uma ona mua i whetalai mai o ia. Ole whea ngai ngā lavale nei o te whaia mai i lātou. Pe ama vai atu ia aso. O loo whetarai mai ai le li. O te tu ina atu. A o tū la fono i o lātou loto. Ma o tusi ai i o lātou ma fau. Vai le mele la ku o le ku la fono. Fele la ku o le ku la fono. Le la ku i le loko. Ma le ma fau. O le ale koe kuskusi ai fea. O le kula fongo le sa kuskusi lungo papa ma. Kau ke le lopo feo iei. Le kula fongo. Le ngau mai ma mose marengu. Kau ke le lopo fea di kula fongo ma le akola au kai mingi. Le ua feka lai mai i. Le ua whamai le fiongo pa ia le atu. Whamai ia. Whamai. O lo feta lai mai ai le li. O te tu ina atu au tu la fono i o la tau loto. Ma o tusi ai i o lātou mawhauwhau. O le loko, ma le mawhauwhau. Le la ku i le tū la whongo. Le ku la whongo le. E le koe ku waanga ku ngengi papa maapo e. Ia aise kaunga kāo pāse se o le mea o le a ku. E le ku la whongo le. Ai maanga ia. O le ua ku i whea. Le ua e whea rua ia ma ku la whongo ia. Ngai ko kongu o e. Langa lefa mai e ku ia. I le loto matusi ai i o lātou mawhauwhau. O ala tau wanga sala foi, ma o la tau soli tu la fon, o te le toe mana tua lava. Oe wa aile mangai. E le koe mangkua, wa oma. Ufa mangalo, o lani me fai, kako sala mo makalia. Tatou sala mo mai a tatou wanga sala, mali liu ese, ma whaasanga ae i le atua. O kako kua i le anga sala, ai whaasanga o kako makai. Ni le mea o lai i le atua, le whakali mai i le atua. Ale whamai, o ala ko wanga sala foi. Po a tātou wanga sala, e le toe mana tua e le tātou ali i maro tātou atu. Ia vi i le atua nei fiafi, ia le la wha umatu Whai mai, o le nei o le mea o iai le whamangalo ina o ia mea, ua le ai se toe tau langa mole anga sala. Whamangaro inga, wale koe ise sisi kau langa wa oma, mole anga sala. Pau wale mea kaku ke whaia sala mo. Kako sala mo, wa oma. Wa oma nga ka penga, wa oma le tau langa. Nenga ka penga e, nenga ofo, nenga sawa Yesu, wa malia Yesu e sau whare kau langa, le kasi ya. E le koe sau Yesu koe whaisi, wa oma le kau langa mo anga sala. Ale mea tātou te whaia. Sala mo. Sala mo. Matalia Yesu. E a vea mali ma fa aola i lo soifua. Ia ma so o foi i ola. Ia le tua. Whai mai ole nei le au soe. Ua tātou sa loto e ulu watu i le mea e sili ona pa ia. Ona ole toto o Yesu. Le ane mea o ia kako. Ole uka o maura kako avango kau ke ulu o le mea sili ona pa ia. A o ai tangata sa whai mo ia le mea le sili ona pa ia. Kasi ara ka ngaka sa whai mo ia, pat e kasi kau sanga. Ngā oai, ngā ole whai tau langa sili. E alu i le mele sili ona pa ia, ai kasi kau sanga. A le ane mele wa maua tātou. A le wa maua kako wa vango. Le wa maua tātou wa vanoa. O ai le whai tau langa sili lenga mua alu ai. O ai le whai tau langa sili lenga wha leanga inga longa kingo. Mamalingi longa koko. Inga ima whai o nga kako ulu me sili o nga paia. O ai, o kako li Yesu Keriso. E leo se whai whi au se itulou. E leo se pelo wheka. E leo se kupu. Nga sau ngia le au wala le. E kau ke ulu ai le me sili o nga paia. Ona o le toto. O lo tato wali i o Yesu Keriso. E leo se koko se pelo wheka. E leo se koko se aposkolo. E leo se koko se kupu. E leo se koko o le au whainga luenga le atua. E leo se koko se tangata. O le toto ai. O le toto o le alo e pele to atasi o le atua. O le koko e le ai se ila. E le aisonga maa ngumi. E le aisonga leanga. O le koko mama. O le koko paia. O le koko ka ua. Ua.
le wa mangalo ile koko anga sala o oele ke mai mo mai marga kare kau kalaku langa o kako koko anga sala a le wa fa ma inga ma fa mangalo inga kako anga sala o nga ole koko pa ia le ole toto taha ua le tamai ma moya le tua le fa mai anga fa uka le tamai ma moya le tua ne na te ave ese anga sala ale la le wa fa longo ye wa ale wa kako safa nga ko ke ulu aku ile mea sili o nga pa ia, ona ole toto tā ua, olo tato wali o Yesu Keriso. Anga le ai le toto pa ia o Yesu Keriso, e makua ile ai maso kako wavangoa, kau ke ulu atuai, ile mea sili o nga pa ia. Ole mea iei le pa ia o le atua. Ne mea iei le atola au o le atua, ole mea iei le upu o le atua. O le no foanga ya fio I foai le mamalu o le atua I lunga o longa ngofo ali le sai lunga o le atola au. Le asai e totonu, le upu o le atua, sai e male ngai male ko o mosei, sai e totonu o le atola au. Ma I foi la ye. Mai sau paki vi e le atua nei fiafi. Le o tatou saufanga, kau ke ulu aku me silingo pa o I kako uma o le au fa kua. Tu ese ia lo mafofofa loku. Ku ese ia le ngolo e kalesia po le ngolo loku. E fa ma e ma fau. Pe o le ma fau o ke riso. Ma fau fa le malo. Ne anga le ingi loku ni me le kau ke o ye. Pa wale me kau ke le la kako ka penga makako o kau ke o le malo le tua kau ke le o se loku ke le se loku ni me le la kako o ye fa fenga e fa maungi o le malo me kau ke o ye ale kau kala le matai o lufu lima ne malo le tofi le malo I nga ulu fale maya ni le malo e fai mo kofi nga fa va inga le malo ngi ai le fa va inga la langi nga mua fai le malo ai le fa vai inga le rangi le ko ki soifua I mangofo ka le kau kala wa ai le manga I o le upo le tua mo ka ko uma mo le au fa tua o le au kerisiano o le tino keriso o uso matua fa fine I le ali o le au paia ma le au pele nge fia wa va ai le mangingo le upo le tua le me le ku ese ia ma fa fa lo ku ese ia ingoa ku ese ia le ingoa ma le ingoa o kai mi ka ke o mai fa kasi I o le ingoa ka ke avea ave le ingoa Yesu Keriso ave le ingoa o Yesu pa mai Yesu awangi o ko ku o Jerusalema se ia fia ifo le mea nga folo inga le fa mai lo kama o nga maua le o tou o le mana o nga fai le o tou ma moli mau ia te au oi kau ke moli maua kau ke moli maua Yesu kau ke moli maua le ingoa o le alo pele to tasi o le tua ele fa mai kau ke moli mau ni kako karikonga ele fa mai kau ke moli mau se ingoa o se loku le ai oi le ingoa le fa mai kau ke fai o tou ma moli mau ia ke oi fai ka ko moli mau Yesu ka u le ingoa Yesu ke longo le ingoa le piko silinga nga lili vau o tangata ile kaimi o le urua e kalesi ai vai ya Saulo o le ingoa le makwa isili o nga ika il kakangi o Saulo ni ingoa le o Yesu ai le kaimi nga o fekau e mai Yesu le wala I tama seko ele ia yang si kala ka malong fai nga kau kala mai Yesu Saulo se me e fai nga ka kele mai nga ai kui mai ke fa mai kala ka malo leli oi ka mai lo Yesu o Yesu o e sawa mai ai ele ko ia si kala ka malo nga fai fa pepe nga fa mole ka malo fa mole Yesu ale Pela la kali ka malonga e nga fa mai leli o lea ea se mea o te fire. He surrendered to Jesus. Ai sia lango le ngole le ke le wa kau kala merka ka ngo ia Yesu. Ia Saulo. Pele ko fi nga wa ko Saulo ia Yesu Maria lo loko.
fa mole o ilo se o a lenga ku oi ofu nga ku oi pela u ko inga len ka u ia se ke fango malia lo ko Yesu fa mangalo mai ya ule ai ma se kala fa penga e ko le fiong pa ia le tu nga nga fa mai ya Yesu o Yesu o e sa wa mai ai fa mai lo marka malo leli o lea e se mea o te faia e vai tanga tau salamo leli ie o lea e se mea o ke faia he vai foi lai le taua ma le matango fie o le mele pe o le tala le wa tato fai tau ia i le nei e fia i vi ia le tua le maka ngo fie o le upo le tua mo kako le tine o ke riso le au fakua kua o uso matu fa fine i le au pa ia ma le au pele le nei e fia o le upu le mo kako o le au fatua tua po ila to o lea the followers of Jesus Christ o kako le muli ia Yesu ke riso ai ku ia mea ku ia le kako fai aku oe ma o le ko loku le ngoa wa misa ngoa ya ele se ngoa le ka le sia ke riso i pa wale ngoa le tau manga ia mai le ke mo le feso o le ka le sia mata ngo fie o le ka le sia mata ngo fie le ka le sia ke riso ia vi ia le tua ya mai se popo mai se paki vi ile tua le la uma fai mai o le nei le uso e ua tātou sa loko e unu atu ile me sili ona pa ia ona o le toto o Yesu o le koko Yesu ele o se koko se kangaka o le koko Yesu nga faa mamai ngai le toto o le tangata ei oe ma ulenga o kako o tangata o kako koko e parapala e anga sala o kako koko ai o le toto pa ia o le tato wali o Yesu ke riso o le koko lea nga faa mamai o kako koko anga sala ia mai sa pake vi ele tu nei fefi ia pa mai ile ala fou e olai ua faa pa ia ina e ia mo tato ile ie pui o lona lava tino lea se ko fe ka wo fa long fa lai ile ala fou o le ala fou e ola ai ua fa pa ia ina e ia mo tato ile ie pui o lona lava tino lea o le ie pui po le ie le sa va ile me sili o pa ia ma le me pa ia le fa mai i le o ka ko sa loko ka ke ulu atu ile me sili ona pa ia ona ole toto le fa o la ka mai ile le tino o le ala fou le tino Yesu Keriso fa mai ile ala fou e ola ai ua fa pa ia ina e ia mo i tatou ile ie pui o lona lava tino lea ma ile makangofi ese male mangingo male makangofi o le upu le tua moka ko le kaulanga lea o le kingo male toto le tatou ali o Yesu Keriso a faila o le ke ka penga me saungi e ke ai ma e ingu i le whamanatunga whaai keke ia e whaai keke i le tino ma le toto pa ia o lo tatou ali o Yesu Keriso whaai keke au e ke ka alo i le se mea ke ka alo ai leanga ua whai whakaalonga i vai e tangata ai ka lofa ia ke oi ngai ke ai ma e ingu wha le kakau le famele fionga pa ia le tua ua e ngofoa o e maingu ma ai lo fasala lele winga o ngamia ua e ngofoa o ia mangali le au o pusa hoki ua e su e lava o ia le me te oti ai se o su e a kua le maulea ia kako malo lo le ia ne fia i le tino ma le toto o ke riso Yesu e ka ua e pa ia le sauninga lea nea le mo fai nge ka ko ulu me sile o pa ia le o le ala fou o le ie pui o longa kingo le me nga o le tino le fa mai yo angi fa mai ua ia tu uina atu lona tino ina ia oti ua malingi foi lona toto ile sa tauru i kale varia ina ia fa mangalo ina ia tato sala
mai sau paki e vi ele tu nei fia so su e ko le mau le kon nito ke fi alu le o ke ia o mai le mau le ai pe akilkilo i le taulanga le kaulanga le le anga ka un ka ko kilkilo ye si ka kilkilo e ta ua tele le anga kasi le sau ningo le ka alo i tangata umanga ia le mau le ia on tato malo lo la i nei fia le taulanga le le taulanga le o Yesu o le taulanga na tu ina tu ai lona tino na masa malingi lona toto pa ina ia mangalo ia tato wansala o le ala fo o le fea ngainga fo whanongo whala e le whamai o au foi e te maua le mua le kon nito pea whapeo ngai sau kusi e mangaia o upo le aposkolo Paulo o le maalia ia o le sauninga ni e se me ke lengo o le ninga mai sauninga ni ai fai kau nge le kai mirenga o se le paseka e Yesu maonga so e kukusa le leia ia whamatalanga ia mai i ma le whamatalanga i le paseka lenga ngai ke maua le e soko e se fulu lua le paseka lenga o si kua le whenga inga tuai lenga o si ai e mose ma le ngu o le tua i oi ai kupito ngai ai akikilo i kukusa le ole paseka lenga fai e Yesu maonga so e ke le maua ingi upu whape vi ia la le tua whalongo la whalongo whaila i whamai o au fo ina o maua mai lea li lea mea na o tu ina atu ai ia te o to o lea lava po na whaalata ina ai lea li o Yesu na ia tango ai le a reto o ia whaafetai o ia tofi lea ma fai atu i nā tango ia i nā ai o lo tino le nei ua tofi ma sui o tou. Ia o tou fai le nei mea ma whaamanatunga i a te au. Fai ma whaamanatunga e whaamangaku ai le mea le wala ka penga Yesu e alwe fai ua ia whaapea foi i le ipu, ua tango foi i le ipu. Ma ua uma ona ai ua whaapea atu. O le ipu le nei, o le ipu o le whea ngai ngā fau lea i lo utoto. Le koko la le kaukala mai i. Le kaukala mai i le e peru. Le ua kako sa loko i kau ke ulu i le mea sili ona pa ia. Ngā o le whai kau langa e alu i ai wansa ia. A leu wha mai i tua le e peru. O le ua kanga kako i kongo le mea sili onga pa ia. Onga o le koko lea. Koko lea, o le koko le whea ngai ngā fau. O le whea ngai ngā tuai, ngā o le whai kauranga silia e alu e kongo le mea ngā, e le alu e sis, but once a ia. Whalongo whaila iei. Whamai, ua ia whaafitai o tofi, tango le ina ai o lo tino le nei o tofi masui o tou, ia o tou whaia le nei mea ma whaamanatunga ia te au. Ua ia whapea fo i le ipu, ma ua uma ona ai ua whape atu. O le ipu le nei, o le whea ngai ngā fau lea i lo utoto. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga ia te au. Ia so uma tau te wheinu wai. A wā o aso uma tau te ai i le nei a reto ma wheinu i le nei ipu. Tau te whaai loa atu wai. Le maliu o le li se ia o ina fio mai. O ia, o le whamanga kunga mare mele kau ke whaia. O le vaenga mua lea. O le whamai ia kako whaia o le whaamanatunga. Kau ke whaia pea. Ea, se ia o i le aso ea, e koe a fio mai e Yesu. Mai whaile mai. Whamai le nei a reto ma wheinu le nei ipu, tau te whailo atu ai, le maliu o le li se ia fio mai o ia. Nonga winga kau ke whai e le whaamanatunga lea. Le ai le tino ma le toto ke riso. Kau ke whai a se ia o le aso e koe a fio mai e Yesu. Ale winga la o whamatalanga. O ai a inga ia. E te tau ona o ngā kākou lama le lei iai tātou o tangata o nuu ese. Ne anga o nuu ese le lewa mai e le aposkolo Paulo me le i whea.
I kongo le kalesia le konito le o le apesko. Ele ai ala se sengo konito. Ma o ele ke mai mo mai markanka le faso o ka ko o tangata o nu ese. Falongo la ye o ai inga la ia. Le e tali tonu le ngeia unga kupulanga le o tatu ye wa ka alo i kangaka. Wa ka alo tangata ile sauninga le. A le ila paka inga fai keke. Ai sea, le anga e whainga ka e kinga Yesu e alu sa tau. A le ala e ala paka ia ai o e mau. Ai kako ke le ai mawheingu i le tino ma le toto ke riso. Ia eva ai fo lava oe i ate oe. Ai ki kilo i kua le whea ngai lenga whai kua, o le paseka lenga whai kua. Nga examine ele a inga le lako mamoi for 4 days. A ole ma moe le ma moe le atua. Ele i examininga e kako ele i su e pe ilo i loa Yesu pe i sanga ngasala. Pau kanga lako su ngala o li nga ku Yesu i luma o le fa masingonga. Ngala ko su enga pe i se ila. Pe i se fa le kongu o Yesu. Nga vakui o mai i vakui o lua i fa. E fa aso le ko examine i pe su ele ma mo ku o fe nga ku. A i le fe nga fo. Ya le su e wali i po le nga sala Yesu. Ole mamoe le iso nga ile le iso nga ngomi. Le mo li mawe i one fa auta ta mai mamoe le tu lenga ke vese nga sala la. Ale lo so e ka. O o se kupu. O se kupu. Ya nga ke lo kali Yesu nga fa i. O le kupu ka yuka ya le mele nga lenga o fa nga mai o kupu. Pa wanga. Vai la i le la uma la watu nei foi pu ya mo ka ko uma ya nga mo tato uma le taulanga le anga o ka ulanga pa ia ele se me ka aloi ka ai o kar ko ai o ka alois sa fa penga fo lo langa ka le ka ukala nga uma nga ai maingu ia lua ku ilalo ko nga fa ia pai le nga pulu ko ingu yo ngai pulu ya sa ale ko uma ku nga kali le kingo mari soto ke wisu wa ka alo i kangaka. Lo winga o la utala. Leanga nga o yer kangaka rea kaukala. O inga e lo tangata. Hoke le fia vave oki. Hoke le fia ka alo li tino marisoso ke wiso. Nyanga pa ia le tino ma le toto ke wiso. Hale ane me ele u fai e tangata. Wa ka alo i tangata. I le taulanga nga ki nga i ke wiso. Nga fefe Yesu. Me lor kana le kuspa ia nga fefe Yesu. Waisia langa o lai le tino tangata Yesu. Le ala fefe nga o Yesu. Nga fefe Yesu. O iei oi i kete se i ole i kete se mane Lenga i ma pe kelu ma nga o e kakalo fala i woni e popo mai sa pa ke vi ele tu nei fia o le o nga le o la pata inga ia moka ko o le taulanga le ele o se kaulanga e ulo maka alo isis leanga o le soifua ma le ola o le tua lenga sa fa mai wo isa sa atu lona ola ina ia oti wa malingi fo ilona totu pa ia i lunga o sa tau ina ia ma ngalo ia tatu wanga sala le fai mai le e peru wa tatu sa loto tatu te ulu atu ile me sili ona pa ia ona o totu le toto pa ia le koko lea ni male le sa pupungi le va le me sili ona pa ia male piko e pa ia le fa mai o le tino o longa kingo. O le ane mena o le tino ke wiso. Ngama kua i mangua sasa ko ango mai. Mo kua i masa e sae mai le papa kua o Yesu. Le ala lau. Fa lau atua nei fa ipu. O le nei. Ai se ai i le nei a reto pe inu i le ipu ale ali i male fa ale tatau. O le nei ai se ai
i le nei a reto pe inu i le ipu o le li ma le wha leta tau e nofo sala o ia i le tino ma le toto le ali. Ai ma le wha le kakau. Ngai ke sila fia e oe ma o iloa. Le mea ngai ke whaia, ma le mea leo ke whaia. O se mea e le kakau ma le sila whanga le atua. A le haka ke laka kua. Ai a, ma inguingu a, ai a le tino. O ke riso ma inguingu i le toto pa ia. O le mea le whai wha mangkunga. Ele o se mea e ula i sesi, ele se mea ka alo i sesi. Ni le wha mangkunga. Whamangkunga de. Whawai. O le nei, ai le areto, pe inu i le ipo le li male wha le kakau. O ngai a ke oe ale kali. O ke le iloa, o ke le iloa oe, e ke le sila fia au. A le o mai. E kakau o awangi o ai mo wingu wha le kakau. Vi ia le tua, mai sau paki ngai fefi. E nofo sala o ia i le tino ma le toto o le ali. Ue vai ei. A e aima e ingu wha le kakau i le kingo ma le koko. O Yesu ke luiso, lefa mai ea. E ke ngofo sala. E nofo sala o ia i le tino ma le toto o le ali. A mai sau papo via i le tua. O le si mea lefa mai. A ia su e ifo le tangata ia te ia. I le ai o ia i le nei a reto. Mainu i le nei ipu. E kalesia ke riso, le au pa ia ma le au pele le fiafiningi. Ia e su e folava oi ia ke oi. Su e fofo i malo ia malo. O ke su e fo au ia au. Pe o ke ongo ai maingu i le tino ma le toto o ke riso. O ke le su e ala oi. E ke le su e hau, e su e fo lava tangata ia te ia. Po ua ala ngā kakau, ngā ai maingu. Pe le ua le ala ngā kakau, e le kakau o ngā ai. Tanga le kau mai. E ke ai loa. Pe a whai e le kaunga ai, whamai lola ua e ai ma le wha le tatau. Awa, o le ai mainu wha le tatau. Awa ole ai mainu wha le tatau. Wharongo la ine me o iei. Ua ai o ia mainu i lona lava wha sala. Ua e kangoa oe ai lau wha sala. Maingu lau wha sala. Ai sea. Langa laike i loa lau mea lai whai. Laike i loa lau wang sala lai whai. O ke lei loa. E ke lei loa mai foe. Oe lau wang sala. Ai o le whamasingonga o oe. E whamasingo e oe. Le whamasingonga o ranga le kaukala. O ke ngofu a au ia ma whamasingoa. Be honest. A mai se oe le ke mai moa mai. O oe le kerisiano. O oe tangata whatua tua le tino keriso le upa ia. O uso matua whawhine i le tua ma le au whakua kua le whiawhingi. Auangi o kako ka alo. Kerisiano i le whamanatunga. Ma le tino, ma le toto o tato o li, o Yesu keriso. Leo e whaalongo i ei. Ia le tua. Aua le ingu wha le kakau, o le mea lea, wa e ayama ingu lava o ilo wha sala, ina ua e le wha uta i le tino o le ali. Wa e vai, wa le wha kouka, wa le se poko, wa le popole, wa le kea i ei. Ilea. Ile tino ma le toto le ali. Neu e whaalongo le lei i ai. Ile a fiafi ngi, mai sau paki vi i ele tua. Vi i ele tua nei fiafi. Ia lela uma. O le mea lea, ua ma i ai ma vai ai ni o tau e toa tele. Ma nisi e toa tele, ua la tau mo moe. Vai. E ai. Mama ai. Ai sea, lango lai ai fa le kau. Ki ngā luaku fai fe au e. Foi lele, e fa e sa nginga le o lo fale. Ma fa ingu o lo fale. Ia ai ke mai ia. Ai sea, lango la ke ai fa le kau. Sa kaunga la kulole ka ko le tua fa pe a pasa. O e ele mele fa le kong. Wa ai fa ngofi nga o luma pasta.
O le mele ua mamai ai, ma vai ai ni o tau e to tele. Ma nisi e to tele ua la tau momoe. He va ai. Ia mele mo. Pe a ai faa le tatau. Ua e ai lo faa sala. Ua e le ava i le tino. Ma le toto o le ali. Ia, o le upunga mo tatou nei e fiafi. Kele kangaka ua, e ai am, le si kangaka e ai am ai mua e le uli ai oki le fiafi. Ka ilo iai. Ai la ua u kilo fo ile le whainga o saunginga le. Sa whai fo ile le o mai uma le fali. O mai uma i kokongo le fali tangata e whai. E le sisi alu i fafo kemi e whaine sauninga le. Nya nei fo i vai taimi ma nei po o tato i. Pe ua ave i kua sauninga, ave i kua fale. Fa ai i tangata ma fa feingo i tangata i tua. Ai le o le akanga le fa ka oko mai e le tua i. Kai pe fa le paseka le nga osi pa kua nga paseka ia nga ai e sumo nga so o le paseka. O le po ala nga sui e le paseka nga i le tau saminga ale ali. Le ponga le kaimi nga sui mai nga transfer mai le tau sama anga le o le paseka le nga fai kua ai i le tau sama anga ale ali paseka i kua fianga in kuai ai o mai i o le tau saminga ale ali ia tau ina ia famanuia mai le tua ia le nei ia fiafi fa atoa le tua e ala ilona nganga pa ia le fa so nei fiafi ia mo tato uma ia ala tato fai u se talo nei fiafi io vai le tua lo matou tama fa tai tele mo la upu ia o le upu e to e fafangu mai ia te matou lau e kalesia ia ile nei fiafi tama o talo la fa ia tu nga luanga mai e alo nganga pa ia na te molio na te fa mala malama ia fina ngalo maloto lo nu o tangata ia e mai se o lau e kalesia pa ia ile fiafi nei tama ia lave ina se nganga mo lo malo ai o sili o ia me uma ia fa malo si ai le tino keriso ina ia tasi le tino keriso se upu se tala o tala ia i le tusa malau fa fonga ta mai le fiafine fa mangalo mai ia o lau au ai e mato afo ia tu mea uma i lau fio e vi ia ai oi nei se ia o atu i le fa vavau lau ia i lo suafa pa ia le suafa mamalu le suafa e maualunga le suafa e lau tele o le suafa e loloto le suafa o lo tumu i le alofa ma le alofa muti vale le suafa leo lo mato ali o Yesu Keriso ua o tatalo mavala au atu ai nei amene ma amen ia mai ate nei le atinu malo fo mafulu ia o te fatu sa mo nei tu la le fief to fa soifua sa mo